قلنا في هذه كيفاك يا اسباب الخير الله يسلمك يبي نطيبوا فوقه كاين في الاخر يسموه الريشو ولا خرجوا واحد فيهم خمسة او ماي جاد ما تقوليش كبار عندنا تاع 4 3 5 5 عين والله حابب نخطط الصورة هنا؟ parce que je sais qu'à une certaine période, on veut faire des agressions. J'ai une amie à moi qui s'est fait agresser. Salam alaikum. Oui. D'accord. Donc, أولاً كنهضروا ديجا فرونسي كما جات. المهم نشكركم اللي جيتوا. وسمحونا على الغلطة. بس وجدنا غلطة تاع ساعة. ربنا سامحنا. خرجنا نقدم نفسي دونك خديجة نعيطوا لك خديجة شي ناس كما قلت جمعية التفوق الجميل. دونك ثاني نشكر الناس اللي عاونونا باه نساهموا في هذا البروجي تاعي. راهم قاعد دايرين تيشيرت اورانج سي لي مون دو بال اوريزون. دونك واحد يستحق حاجة ولا عندها ان بروبليم يسقسي ان مون دو بال اوريزون. دونك في l'encadrement. في l'encadrement عندنا 3 guides principaux. عندنا مسيو سفيان حلوش هو اللي غادي يدير لنا لا روندوني. عندنا مسيو اسحاق ترابي وعندنا مدام شلول دليله ماهيش دايره تيشيرت اورانج صافي دايره كنتي تعرفوها. هو اللي غادي يدير لنا لا روندوني. اللي عندها بروبليم سمعوني كاع عندها بروبليم من الجوع ولا صرات لها حاجه يروح عند المسكين ولا يدير كاسبيطال داكور شفتوها نسيت الحاجه الاولى غادي نسيو نقعدو اون جروب ما نديروش ديستانس ما بيناتنا دونك لي بيرسون اللي راهم في لارياج عندنا عزيز كاسكيت اورانج وهشام راكم كاع تعرفوا هشام هما في لاريا ما كاش واحد يقعد من موراهم اللي راهم في الدوفون سي لي غيد برينسيبال حنا كاع رانا في الميليو داكور حتى ما يسبق الغيد برينسيبال حتى ما يكملوا الموردي سالاريا داكور دونك 3:30 ان شاء الله نكملوا لا روندوني يكون عندنا بوز ديجوني تاع 1 heure 1 heure et demie دونك عندنا انفيرون 13 كيلومتر دو مارش ما كلي راني رايح للدار او توتال ديجا تاعو 1 كيلومتر دونك عندنا 13 كيلومتر او توتال صح دونك juste quelques consignes on respecte le groupe on respecte les familles ما نديروش شغلنا افون نعايرو ما نساومو دونك هاد الصوالح on les évite on respecte tout le groupe on essaye de rester ensemble الا كاش واحد باغي يروح شكل بتي كوا يسي ما يعطلش كاع لا روندوني صافي يطول علينا ويقول الواحد في لونكادرومون يقول له بلي راني رايح باه نقرعوا له داكور و سورتو دي سون بوسيبل يخليو حتى لا بوز ديجوني داكور دونك جو بونس كو جي كوزي حاجه ايه حاجه وحده ما كاش يدير لي زيكوتور ما كاش يروح في بلاصه وحده بلا ما يقولنا يجمع فيها ويدير لي زيكوتور باسكو صافي 2 ans درنا الغدوني مسرقين
درنا بوز ديجوني واحد دار لي زيكوتور خزن تحت البيوسون قلعنا بلا نبيس ساعتين من موراها نوض لقى روحها واحد في واحد في الغابه. اليوم جرى تما لا راهم يحوسوا عليه. دونك اوغوزمون وصلنا لها لا ديريكسيون دي فوري جابوه لي 4 4 بصح ولا فيها ليطا هيستيريك تجبدو. داكور دونك وحده يدير لي زيكوتور حتى يجي هذا ما وقف غادي نمدو الكلمه اللي قلت تاعنا يبدو في التقديم تاعهم تاع لا روندوني بعد نبدو في لا مارش داكور باسكو سي اون روندوني تيماتيك ما غاديش نتمشوا لباه نتمشوا سي با جوست بور لا سونتي سا اوسي سي جوست بور لا كولتور جينيرال تاع لو ليو اوكي دونك الكلمه سي Très bien, صفقوا كاع. Bon, السلام عليكم مرحبا بكم. اليوم رانا في مسرقين. Bon, un peu d'histoire sur مسرقين. راني عارف ça dérange tout le monde. Mais معليش غادي je vais vous embêter avec l'histoire. D'accord? في الدرس الثاني. Bon, مسرقين géographiquement elle se trouve entre les pieds de المرجاجو et السبخة. السبخة تاع وهران تعرفوها كاع. D'accord? Donc la roche هنايا كيف تشوفوها لي كاكر il y a de la couleur blanche. Donc ça incite au développement de quelques espèces اللي معروفين لاباريت هذه معروفه كاع في la Méditerranée. La plupart نلقوها هنا في مصر. D'accord? Messerguin a été habité depuis la préhistoire. Donc il y a des grottes, même il y a des grottes qu'on peut les visiter. Bon, on ne peut pas accéder à toutes les grottes, mais il y a des grottes. Donc le cas des lances de fer, le cas des silex. Les silex, c'est les équipements. C'est des pierres taillées, un côté tranchant pour travailler le cuir, pour faire la coupe de l'ham, ainsi de suite. Donc, après, même il y a l'occupation des Romains. Les Romains ils disent qu'ils ont occupé même les lieux parce qu'ils se trouvent sur la route qui longe le Sepra, qui a été créée par les Romains. Et même ils ont trouvé de la poterie, de la canalisation en poterie pour l'acheminement de l'eau et qui remonte à cette date-là. Il y avait l'invasion arabe, où même les autochtones il y avait une mixité même les deux. Après, il y a eu l'invasion qui m'a dit les Espagnols. Les Espagnols, ils ont subi une défaite en 1507 parce qu'un certain écrivain qui s'appelle Francis de la Cueva a écrit que l'armée espagnole a subi une défaite dans une région où il y avait plein de carobiers, des arbres fruitiers et des dattiers. Et généralement, ils assimilent la zone, le place après, bon, il y avait les Ottomans. Les Ottomans, il y a quelques vestiges qui sont باقيين. C'est l'aqueduc اللي شفنا هنايا à côté. هذا c'est un pont qui les fouga une canalisation d'eau. يقولوا بلي هذه la canalisation s'achemine l'eau s'achemine jusqu'à la résidence du bey qui se trouve l'école تاع l'agriculture اللي راه دروك في مسرقين. D'accord? من بعد elle a été restaurée par les Français parce qu'elle était détruite, mais restaurée par les Français. Les Français, bon, c'était un paysage formidable pour eux. Oui, ils ont créé l'orphelinat en 1851, suite à la première épidémie de choléra, 1849. Donc il y avait plein d'enfants qui erraient dans la région. Donc, et parmi les résidents de l'orphelinat, il y avait un prêtre qui s'appelle Monsieur Clément, le père Clément. Le nom civil c'est Vincent Robier. En 1892, ça a لقى un arbre fruitier où les enfants كانوا ياكلوه. Oui, il ne ressemblait pas à la mandarine. Il avait une couleur plus intense. Donc, il a essayé de reproduire, c'était naturellement l'arbre. Ce n'était pas lui qui a créé, il a accidentellement trouvé l'arbre. Avec des croisements, il a réussi à développer cet arbre. Il est معروف à la Voilà. Donc, بدون إطالة غادي يكون معنا Monsieur Isaac qui est un connaisseur en matière de plantes et de tout ce qui est la flore. يعرفها مليح هنا في la région. J'espère que تسقسوا في الطريق ما كاش مشكل. هو غادي يدير des arrêts où il va expliquer, il va raconter des informations, il va nous donner des informations sur les plantes existantes et j'espère que ما dépassوش d'accord pour des mesures de sécurité. C'est bon?
ايا تري بيان، ايا بسم الله توكلوا على الله. ايوا هذا شيء فلوس هادشي كله يطلع عليا مولاي جوني بابا from الطريق